Mam kommende Wanter mussen och déi 1.038 offiziell gezielte Sans-abrien sech op kal an äiseg Nuechten zu Lëtzebuerg gefaasst maachen. Also wann ech am Wanter, wann s de näischt fënns, da kanns de, bass de op der Strooss, mee si mussen d'Leit kucke fir een Ënnerdaach ze fannen, wou et waarm ass. Si hu keng Decken, esou näischt, si mat de Kleeder esou, weess de, esou gequëtscht. Also do misst mer do eppes ënnerhuelen. Wann ech elo zum Beispill giff goen, ech giff vläit ënner d'Péitruss goen, wou déi eng Höhl do ass, weess de, eng Höhl, an wou ech ënnerdaach hunn, da wann ech eng Decken hunn, da giff ech do dra léien. Et ass net esou kal, weess de, an da läis de awer waarm. Si sinn um gaangen eppes, si sollen eppes maachen, wou déi aner Leit alleguerten ënnerdaach kommen am Wanter. Dat ass dat Bescht wat gëtt. Well dat do, wann s de déi aner Leit gesäis, si leien um Buedem, et ass kal, si schnadderen, dat gesäis de scho direkt, si mussen eppes ënnerhuelen. Wa si an, wou ech rose sinn, si ginn an Afrika hëllefen, do pléien d'Suen dohinner, Plaz hei. Mä et sinn och hei Lëtzebuerger, déi op der Strooss leien. Méi Foyeren fir Obdachloser, méi Better an d'Problematik ass net esou grouss. D'Land ass natierlech och net esou grouss wéi a Frankräich. An der Wanteraktioun ginn dann eben déi Better en plus de Leit zur Verfügung gestallt. Mir setzen hei während dem ganze Joer, parallel zu där Wanteraktioun, eisen Dagesfoyer de Leit zur Verfügung, wou si kënne vu méindes bis freides vun 9 bis, nee vun 12 bis 5 ass op fir de Grand public, wou si da kënne bei eis iesse kommen, si kënne Kleeder siche kommen, si kënne mat engem Assistant social schwätzen, si kënne gratis medezinesch Hëllef kréien a si kënne sech einfach hei ausrouen, well d'Liewen op der Strooss awer ustrengend ass.